faailoa e lau Afioga tofiga fou o le Malo la ua i ai nei. Ae toe tulou atu lava i lau Afioga aua o lau Afioga le Minisita o le Matagaluega o Leoleo. Po o le a se tala lata mai o le se, o se Komesina o Matagaluega o Leoleo? E le o toe mamao. E lava le onosai e le laitiiti le filifiliga o le Matagaluega, la tou te silafia. E le o se Matagaluega laitiiti le Matagaluega o le Ofisa o Leoleo. O lo o vailiili pea taualumaga i le mea pito sili ona talafeagai ia ma taumafai e sort out uma. E le tasi se vaega na foi tou te silafia. Tele faalau o le Matagaluega e tatau ona tauave. Ma o lea foi ou te vaai atu la e faavesivesi mai finagalo o tagata. O lau tuualalo ia ma lau fautuaga, taatia mai le galuega. E filifili e le Atua le tagata e tauavea le Matagaluega. Ma o lou lea talitonuga, o la lava e faasolo taualumaga o lea foi e tauave e le Afioga ia Afamasaga mo lenei taimi. A o lo o faasolo pea le mataitu o le Kapeneta. E le gatia ua uma ona fai le interview ma i ai foi latou o lea ua uma ona aumai le fautuaga a le Komisi. Lea la e faasolo i ai le vaaiga a le Matagaluega a le au nei, ia aemaise le Kapeneta i le faasologa.